Karbi Anglong Dipurong Supi along the Citizenship Amendment Bill 2016 aputhak kachesong KSA lapen asu asong atum petuar karangkha asai kedeng Town Committee kilik hamlen arong supi along the ingsamjin pensi kechun Citizenship Amendment Bill aputhak KSA hamlen head branch pen kachesong bangnar kep aphan ingnang pon et Kardom ada berita long peneli berita than bang thare harmony pen non berita tan pen arjita Citizenship Amendment Bill 2016 aputhak arkoi ni phai nar kep arni KSA la pen asu asong atum pen kachesong pon abirta pherang ke atum pen kat news along berita nang pale KSA asong atum pen adap apor malam kacheleng atowar pi karangkha ke padopon ajok police atum pen nep ingnang ponsi bangkre ke thom sukse atuma phan borlang pher police station along an kibida la pen asu asong bang troxy atuma phan ta dhansari police station along ansi bidamlo police atum pen kenep pon abang po atuma phan thangnat alam pabon bepin pen pajok je polote Karbi Anglong la pen dimla so angkang arni hot hepin kangkir ke phaji aputha KSA amai pu pen pherang ke anglong pachini to the central government if the Citizenship Amendment Bill implemented we the whole state of Assam be burned down and Mr. Narendra Modi don't try to compel us to hold a gun we'll fight back against you Mr. Go back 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 go দাবী ল'ব লৈছে যেহেতু অসম চৰকাৰ আৰু কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰ আমি দায়বদ্ধ কৰিছোঁ যিটো কৰিব লৈছে চিটিজেনশ্বিপ বিলখন এইটো আমাৰ খিলঞ্জীয়াৰ প্ৰমুক্ত সংস্কৃতি ভাষা সংস্কৃতি সকলো নিষেধ কৰিব ওলাইছে তেখেত জানি থোৱা উচিত অসমৰ 855 শহীদৰ বিনিময়ত অসম চুক্তি ৰূপায়ণ হৈছিলে আৰু প্ৰতিটো দফাই অসম চুক্তিৰ আধাৰত তেখেতে ৰূপায়ণ কৰিব লাগিব আৰু এইটো স্পষ্ট কথা তেখেতে যিটো কাম নকৰে অতি শীঘ্ৰে আমি ইয়াৰ প্ৰতিবাদ কাৰ্যসূচী গ্ৰহণ কৰিম Sitame apitu police atum pen kenep kangnam atuma phan arni kangsam por phai pli apor malom pen kipajok ji alam da birta rudumlo Hamlen Town Committee inghoi troxy abha arkoi ni phai nar kep arni kilik kachapate along adap apor pen arni kangsam anta ingsam jin pen si arni kilik ke padopon abirta pherangki khundor kro Hamlen pen birta nangpale Kadokawe Ward Troxy Pen Polling Station Long Kripli Ando Lakadokawe Polling Station along Ta ing Samjin Pen Radatum Wood Jok Ponsi Kadokawe Pen Pan Troxy Ke Troxy and Wood Jok Pon Pusi Returning Officer Sonaterang Pen Pachini Citizenship Amendment Bill 2016 kekam kepen Karbi Anglong kangkir angbong arkoi ni phai nar kep arni Karbi Anglong Town Committee kilik padopon tanglo Wood ke jok ada por phai pho apor pen stame kangsam ajok adap akhut wood ke jok arat enghai o ason si theklong Karbi Anglong Autonomous Council ke paru Difu Town Committee pencheng long sirkep Town Committee along kangkir angbong kilik padopon Difu Town Committee ang Kang Longrung LP School Polling Station, Difu PWD LP School, Difu Basic School, Lululangso LP School, Chirikangnep LP School, Lower Dilaji LP School, Pencheng Lokadokawi Long Trok Cap Polling Station along Votararap Ator Kisumi Thanga Vote, Kijok Japan Arenaran Arjap Sarason si Theklong. Ladak Kachini Japan Thanmi, Karbi Anglong along Town Committee Award Kadokawi, Trok Cap Rap Priando, Kilik along Bang Pharo Hini Sosea Bang Kupai Chelangdon Rinti. Alang litum akupai lak isira suri krip hora pharo phososi awatara ratsi langponlo kilik kelang charia tum ateng la sobirta kahomri hut anke vote ki chok phan phukep to se charan vetlang vote ki thok mate kalakha arkoi kep arisi doji টাইমত হৈছে Nun malong support han birta mo don ponik sine Please tap in Rose Gold, a newly opened beauty parlor, one step to the world of fashion. All
kind of facilities are available here such as hair spa, bleaching, makeup, pedicure and manicure, hair perming, straightening, body spa, facial, threading, waxing, etc. For more information, please contact 6001-863-460. Rose Gold, a newly opened beauty parlor, first floor, Cakes Legacy Building, Main Market, Diffu. Aturkimi Academy, Diffu, affiliated to CBSE, New Delhi. Admissions open for Montessori, LKG, UKG, class 1 to 9 for the session 2019 and 20. Facilities like boys and girls hostel, crash babysitter, art class on Saturday and Sunday. Registration forms are available at school office on all working days from first week of December 2018 from 8 a.m. to 1 p.m. Aturkimi Academy, Diffu, Rukasan, Amlapati, Diffu 782460. For more queries, please contact at the number given on screen. Free admissions for Montessori students, sponsored by Aturkimi Society. Ganj Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason selam pontanglo. Lasinang tum Arniwang kenang sot kecuason la penthesri alang hithi kulat along longpon ikji. Kang tirtang kijun alang Tharwe alam, Theso alam, Kecho ajam tu, Tharmit aduk, Thelua kreng, Chitronola, Ukthor pen chenglok ongdung hemalong akenang sot hormu longpon ikji. Dhenamo piputat bertalong wang thulo Citizenship Amendment Bill 2016 aputa KSA Hamlen head bronze pen ke kam ke ajai mek deng pon si arkoi ni phai nar cap arni Hamlen alongta kache song ke podopon abirta therang ke hondor group and birta nang pale KSA Hamlen head bronze amai phu prosantu intipen Japan si Hamlen hiti barim along play card or cry pen kache song pot thek long alang litum hitia jo along kache song bom ahot keton kelang asai kia tum wangsi mai pu prosantu intipen dang long bang nan kep atum phan nep ingnang pot net si Hamlen police station along an pon et do bon stame api arni kang sa por phai plia por buthot alang lituma phan luthulo alang lituma phan luthet api pherang ke amai ke pha padopon si KSA Hamlen Regional Committee amai pu probin timung tame chetong dun mai long alang lipen kaningje pon ateng ke NESO kangkir ke phake nitum kangkir lo nasi non eprang anta Citizenship Amendment Bill aputhak chesong pon bomji puta alang lipen ningje tum Hamlen head branch president pen jenglok secretary pen jenglok kadu ko be branch members mana me kini rese nasi areas alo non aporateng alang tum nang lolo alang tum pulo nang ni tuman nang areas ke just isia situation control mate isi apan job kusi nang alang kipu nasi sitame laso and Citizenship Amendment Bill judi pas der dola pen itu ma ka demand teng nang koi kre plote ni tum lan se mo france tame che song control lang nasi ni tum kaita ne so long sudo na pen tum kar resident situation kaita ne so long sudoi na pen ne so ke bon ke ni tum ke bon lo laga ho Ingdeng sirkep KPLT atumpen arkoi ni phai nar cap arni amethang headquarter Diffu Manja 5 miles atowar Chutianala along Alir Alon pen katalon pon abirta pherang ke pen kat news asa hemalong birta nang pale Jaimega teng pen ada porphai troxy rajitim apor pen songalama KPLT chairman Ranrong Pierding pen ingthur ponlo la sophie commander in chief sakata rang pen kalitang tuwa phanchiki muamilur kai ponlo bang swasa judderapi lieutenant sarmong timong pen jalinsi kedara tumpen peret paklang la sophie radamai pita polo ponthu Radamai Picheng Chia Prang Alwi Sarpo Man pen retired IAS JI Kathar Arudeng pen KPLT asong amhang kithek upcake ing thandun si ningarok pen ingdeng sirkep KPLT asong amhang kithek arni alira long chipi KPLT chairman Ranrong Pi pen kachephem phupon amai long KPLT sankur chunbang lotichari kangtang bi pen mai ki phalam the jaipon Article 244 long rating nitum si sita la pen ring sita nitum si song on bobi asong tinalong ketame Minuto Okol KPLT chakali
anu tina song setami asong tin long tami chirap si todun ipan si nili hoi pen juning ripon lapen nili tu KPLT asong kitu kisung dopik bonda nili tu han ratum nangkang jinso joy nisi pinili tu merenggo rada tu makang hon nangkang jinso dun ajok sinili tu pini kengkam cijor pon long lapen aluhi ki pachini KPLT rapchun bang archak timung pensi apor enlo bang so mai long aluhi sarpo man pen retired IAS jai kathar jetong dun anparta KSA amai pu simen rong par sankur chun bang Thompson rong pi KSA inglong pho sankur chun bang Muniram tokbi KWJF amai pi Bulep BP sankur chun bang Priscilla tirang pia tumpen chenglok rong sar lapen rong sar the tum chitong dun si RDP dun vote ki pi pensi ilitum che dan nangi pusi ilitum a constitutional long ke tok du hile pen kali kaman pen kali kaya chok kaya theng pen kali pusi halada ke tok du insam jin pensi claim nangi to vote ki pi pen la hello vote ki pi hello ilitum ka che song lo ko hello ke pu la pen non an ta hala si du bom la la pen pir thia dang ta non ke labangso a democratic system abangsi en etlo deng etlo ke deng de tom phan ke ron ben si ka pithi dam thu pan si America sor ke claim thu te song ka ja par mi mate song parjap mate hang pathai garno se te pichok lo pining ben ningkan se ke patra damtang 2010 8 January pen yenal le song long ka thak dan si la pen 2011 8 January RNC ni to song parjap kon lo mate hang kon lo lasi piniar ni bangka ni letum ningarong kedam tanga por ho letum hemprek lapan khai longje tharman kan ongdung korti atum api aphik lapan apran amoi damnang lo sita hot nitum la kepil te song karja bani nitum khot ni talon thulong lapan pina che tongdun kadau ka be phan sta mi letum soropar piglo lapen ke nitum kadau henta nikan ni kardom pipa jeru non mate ke dam tang pen non ki bang jilangan stamne kar bia khai lapen kar bia long phan lapen hem plek pharma nitum kai geta keng kam chior panji lapen ham phanga song doan lapen racharia song doan lapen joy joy pen ke manga song doan phan ni litum chuning ri lo epeng vet lapen klei vet pen ke song panji phansi ni litum kai geta ing hap thopon lo litum sarkar pen kachingki mate sarkar along tu monsa baklam ke bang la ke ni litum ke dam tang 2016 20 October ardi pen ni litum resim kang tang mate heli ke pang bob ni litum pasang lo heli kang bob pasang det pen pinon ni litum ningkan hini so si chana pleng tang lo te wai phit sta me piniar ni ana bang ke ni litum government Indian government pen Assam government pen ni litum ison soni alam thik ke ton do athe ni litum mainstream do bom mahut la pen litum monsam do bom un hut ni litum ang to ni litum resim kang tang mate kang bob hormu ni litum nang pilap thek la pen song ke mang la pen khai ke mang chun chetti ke ni litum la bangso kang bob hormu punoi la pen ni litum mena khai mena longri ke charai kom asona mung do an stami ni litum la bangso ke mang khai la pen longri la pen song ke mang chun det ni la pen si litum podai thek ji song ke mang uthak la pen ke rat phan lam thi si hi la puson lo ni di han pachindam ingtung mate ke ninje dang mang puson lo ke dam tang por hud ni litum phan habit haram ke do una hud ni litum phan ang cerap nang cetu dun ason thak thak si non ke bang jia por bustame kar biang long arlo atok la pen anno ke doan korti la pen jira tu la pen ke dam ham phang song racharia song la pen ke mu pen pusan joy joy pen ke mang song doan sitami ilitum siwet pen itum keng kam sio polona ilitum e peng vet pen kleng vet klai vet pen jong si la bangso akar bia khai la pen kar biang long akimang itum achun ponona bangsi nil hen pan hok Assam government pen kiram nil itum chetlong ni sitame council kana bang ma bisi hinia warsai ni itum han nang ki pipon mate nang kelang pondo la bang ke ni itum kijunalang
la pen apa ke merihing la bang an sin nilitum khana kerap nilitum cetek long ada berita bela pasi kang ton ponik lah dobe thang be kulwang tu